Evlerdeki hava kirliliği inanın dışarıdaki virüslerden, mikroplardan çok daha tehlikeli evdeki havanın kirliliği. Neden? Çünkü deterjanlar içlerinde o kadar çok klor var ki o klor havaya karışıyor. Klor buhar oluyor. İşte benimki beyaz, seninki benimki senden daha beyaz, benimki leke çıkardı, seninki daha leke çıkarmadı reklamlarından beyinleri yıkanan titiz anneler maalesef bunu çok kullanıyorlar ve bu nedenle çocukların burnu tıkalı. Niçin burun tıkanıyor veya niçin kendilerinin burnu tıkanıyor veya niçin sabahtan akşama kadar? Çünkü neden? Çamaşırlarımızda, çarşaflarımızda, havlularımızda, pijamalarımızda, yastık yüzlerimizde kalan deterjanlar havaya karışıyor. Soluyoruz. Vücut solumasın diye burnunu tıkar. Maruz bıraktığınız için çocuğu klor zehirine vücut kendini korumak için burnu tıkar. Eğer hapşırıyorsanız, eğer burnunuz tıkalıysa, eğer akıyorsa bilin ki o vücut artık o zehiri bana gönderme diye sizi uyarıyor. Çocukları bu şekilde zehirlemeyin diyor.